Zan ni tuni a kikhel ngei lo a nungta Pasian, nisiala biakna pia in ah, sumpite pia in, i hunte pia in, i nuntaknate kilui in ah, amah biakpiakna munah i kilui tak ciangin ah, i mettuamna om lo tawh kibat hun om, khatvei ciang i lungkiat hun om, biakna piate sang a pia lote daupai i sak zawk hun om thei. A tuni-in ah tuate khempeuh tungah gualzawhna nei a, ama it a tate tungah a itna a lak semsem i Pasian hoihna gen ding manin ah, thulu din kong tel in ah, hong it zaw ning ci ding hi. Amen. Lai Siangtho tang mun thum sim sawm ing. Masa in ah Matthai 22:37 panin, Jesu in, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi, cihna ahi hi. Hih in a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, nangma pumpi na it bangin midangte na it in, cihna ahi hi. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh a hong mengkhia ahi hi, ci-in a dawng hi. Khat in ah Johan, tena chairman pan hun patna hong sim pen, a lian 4, neu 12 le 4na ah, a neu 24na, Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amah biate in lungsim takpi le thuman tak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak hen. Nunung penpen ah Johan a lian 21na hi in ah, den ciang ah tua khonung sim kik ni in, hong it ning cih thulu pen a nunung koih zaw ni in ah, ki-apna nei masa ni. Halleluiah. Tuni a kong gen nop in ah bang hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah Jesu biakna i lui tak ciangin ah Jesu hong itna thu bek mah gen tangtang hang a, ahi zongin ah i Pasian pen leitungah a kimu thei pasian dangte tawh kibang loin, leitungah a kibia pasian dangte tawh kibang lo a, ama a pen itna hi in ah, ama a pen mihingte tungah maizo, phazo, damzo cih dan a, i hih zawh lohte tungah a itna a lak, i hih zawh lohte hong hihsak Pasian ahih manin ah, tuni in ah tua thu khatvei a thakin ah lungngai leng ut ing. I Topa Jesu a nungzuite tawh khual hong zin takteh, thugentehnate hong gen in ah, thugentehnate a gen bangbang mite in ah na ciamteh in, ama tungah dotna, tua leh Topa ci-in ah, hih den a i Lai Siangtho simna Matthai sung en leng, a masa lamah dotna tampi tak om ahi ve. Kimakna, mi khat in ah pasal khat in zi nei in, a zi neih zawh sawt nai lo in si. A sanggampa in a zi luahsuk, luahsuk, luahsuk in ah, a tawpna teh a zi nei zaw cih kua hi ding hiam cihte pawl, sihna thu a um lo. A um lo mite lam pan khuaisian tamzaw hi ve. Ei a umte lam pan leh um in ah, Topa um ing cih ziau tawh le biakpiakna kilui in tua tawh man ahi ve. A um lote lam pan bang hangin ah sihna khit ciangin ah thawhkikna om kenteh a cite lam panin ah dotna paizaw hi maw. Sadusite lam panin ah. Tua khit takteh nuai-ah mihaupa khat in ah, le thukham hilhsiate khat in a thudotna a ban paisuk takteh, tua leh thukham sungah a lian pen bang thukham hi ding hiam, ci-in dong hi. Tua dot pen khatna, lungsim khempeuh. Khatna, na lungsim khempeuh tawh Pasian it in. I lungsim khempeuh pen haksa mahmah hi. Mi khat tawh kiho in ah, phat zauhzauh pong napi hangin pagai lo thei. Mete. Tua ciangin ah mi khat in ah hong hopih hang zong nuam pempam pah dih lo. A lungsim khempeuh maw, den a i cih dan a, i om dan, i thugen dan, ahih kei leh i nuntak dan a langkhat lama hong mute khawng hi zaw in ah, hong bangci dia, hong hopih thei zaw maw. Hong paktaten bel i mawhna mu lo ahi ve. Jesu mihonpi in a zuih takte zong a mawhna a mihonpiten mu loin, thukham hilh siate, Sadusi-te, Farisai-te, amau thukham tawh, Moses thukham tawh kalsuk den ahi ve. Mosi in bel nakpi takin gen mah maw. Mosi in ah a mi Israel-te tungah Thuhilhkikna a lian 11 a tunsukte, Thuhilhkikna ah ama sih ma-in ah hoih takin kamvaikhak kik. Hih thu mah, Topa Pasian lungsim khempeuh, kha khempeuh, nuntakna khempeuh, pilna khempeuh. Nuntakna a cih sungah kha, i pumpi pen kha tawh a kinungta i takteh, nungen ka sermon gen khin kai ciang, kha tawh kinungta in kha khempeuh tawh i nuntakna i kha tawh Pasian it ding hi in ah, a Mang lai in bel SOUL maw, soul in ah kha, a nung nungtasak kha in pilna, i khuak pilna, mah a lungsim khempeuh sungah, lungsim pen no teng koi, no pen koi lai pen lungsim na zam thei kei in ah, pawlkhatte lungsim pen khuak a sa zong om thei ding maw. I lungtang ahi ve maw. Lungsim khempeuh pen i lungtang, i lungtang ahi ve. Khatvei ciangah a kisai vatvat thei maw hih pen zong. A heh thei, a nuam thei pen hih pana pai hi in ah, i lungsim, i kha, i pilna pen i khuak pana hong pai hi in. Pilna pen nam tampi tak om. Sanglai pilna om, music tumsiam pilna om. Tua ciangin ah a tuamtuam pilna pen nam tampi tak hi in, hih teng lian mah Moses in ah gensuk ahi ve. Hihte hoihtak zui un. Na zuih uh leh thupha ngah bek tham lo in ah mite mai-ah hong etlawmsak ding hi ci ahi ve. I lungsim i kep zawh leh, ahih kei leh i lungsim Pasian i piak leh, hih i lungsim tawh Pasian i biak leh maw, amah a kizuai hi in ah, Jesu in pen tel ahi ve. Pasian pen hong tel ahi ve. Biakpiakna i kiluih takteh i lungsim, den a i gen thum teng, i lungsim, i kha, tua ciangin ah i ngaihsutna, i khuak, i pen nak tai mahmah hi ve. Kileh zalzal e. I tut laitak a zong a dang tampi tak ngaihsun ahi ve hi in. A ngaihsut tampi tak tai ziahziah teng pen tua Pasian biak ding. Tua pen a lian pen thukham khatna. Tua ciang hih teng hi a bulpi pen koi pan hong pai hiam cih leh khatna, keimah lo ngal Pasian dang bia lo ding. Tua teng pan hong pai ahi ve. Hih teng tawh i biak ding pen a nungta Pasian. Tua ciang keimah lo ngal Pasian dang bia lo ding. I theih luat ngahna Sunday school kahten. A nihna ah milim mai-ah kun lo ding. Tua tawh i lungsim thu mah ahi ve. I khuak thu mah mate. Tua ciangin ah Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding. I lungtang pana phulkhia. I khuak in ngaihsun in ah i lungtangah sapek dana min tua sungah gelhsuk ci ni. Tua pana kam a paikhia. Tuate Pasian ni, Pasian tawlngak ni siangthosak ding. Hih teng thum pen den a a masa thupiak a cih pen tua in huam. A nihna ah a nuai lamah nangmah na ki-it bangin midangte it ding. Hi leuleu. Eimah i ki-it bang midangte it theih nanga khatna ah nu le pa zahtak ding. Nu le pa neitek zahtak ding. Nihna mi that lo ding. Mate. Tua ciangin ah nu le pa mawhna bawl lo ding. Nu le pa mawhna i cih tak ciangin ah a kiteng nai lo nungak le tangval zong mawhna mah maw. Nupa hi lote. Tua pen nu le pa mawhna kiciamteh thei. Lawm kingai hi ung, boyfriend girlfriend cih dan hi lo maw. Tua ciangin ah na gu lo ding, mi na guksak lo ding. Tuate a man lo a teci pang lo ding. Tua ciangin ah mi neihsa deihgawh lo ding. Tua pen a nunung hi in ah, tua pen eima pumpi it bangin midangte it kik nading pen hih a nuai-a teng tawh kitehkak ding dan na hi, cih tua masa in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in na Topa Pasian lungsim khempeuh, kha khempeuh, pilna khempeuh, i nuntakna khempeuh tawh i bup a it ding hong gen tak ciangin ah, tuni in ah tapidawten i nisim nuntakna, tuni in ZCC khangnoten, tua leh i lungsim khempeuh tawh, i kha khempeuh tawh, i nuntakna khempeuh tawh Pasian i bia hiam? Khatvei kidong ni maw. Sia Do Khup a gen mahmah, ka khua uh a KBB, NKBB CY ah Khangnote nuak lo ding a cih mahmah thupi sa kai ve. I nuak theih pen a poi pen ahi ve. Kei zong nuak thei kai maw nidang. Ka neu lai, hiah Sunday school ta tung gen khin. Ka neu lai a khatvei ka papite in omkhawm in ah, tua leh ka nute in hong hehsak ahi ve. I nute khawng pen hehsak leng, hong thudon kei leh i hehsuak semsem lai ahi ve. Khatvei hong hehsak lua ahih ciang a, a heh kin ka muk khawng ci tuksak kei, ciat in ka mit bang tawh hiah ka nak bang musuk e. Tua leh a sawtna ciang hong don vet lo ciang ka hehsuak in, inn tua la pai in buan kizut e ka puan teng. Ze. Tua pen nuak theih dan a tuamtuam maw. Tua ciang a nuak khawng kinei in ah an khawng ne lo in lum se ve. Zan ciang a ihmu nai ta maw ci in ah ngai simsim e. Ihmu khin va kei cih tak ciang ah an vel luh sim khiankhian gingsak vel leng amau zong phawk lo kin e. Ci pian se pate khawng maw. Tua bang khawng ka cih ciang nuak Sia Do Khum gen pen tua pen diksa ing. I Pasian i lungsim takpi tawh i biak leh maw, i nuntakna i kha, Pasian hong piak kha, Pasian tawh kizom a i biak leh, i pilna, i siamna, i khangno sip, i khangno lai-ah i zon pilna mate. Khangnote in zon hau mahmah na ve uh va tu laitak. YouTube la nuam mahmah, online la nuam mahmah, pilna tampi tak mu. Sangkahte bang diakdiak. Mi mawkmawk hi lo na hi uh maw. Mi mawkmawk hi lo, USA sang naupangte hampha mahmah. No a sangkahte ci dah, ko sangkah lote nangawn zong inn lamte tawh kiho leng i theih dan kikhai mahmah se. Siam lo maw? I siam loh hang i theih dan kibang lo. No sanga sin tangtang ten bel pammaih mahmah maw? Topa din zat siam ni. Amen. Halleluiah. Topa din i pilna khempeuh, i pilna khempeuh, i nuntakna khempeuh, i siamna khempeuh, mate, i lungsim khempeuh Topa din zang leng. Dena Upa Khum No thunget dana, ni khat ni takteh ZCC Columbus pan kua teng zumna sem om tam? Na ngaihsun ngei na uh a. Tuma kum 5 lai in ah, khangno in ah ka sermon theih ciang ka gen mun mahmah. I pawlpi tu zawh kum 5 ciang kilamdang ngel ni ci kai ve. Bang hang? Khangnote tha a hat nak leh, khangnote thalawp taka nuihmai taka Pasian i biak nak leh maw, pawlpi sungah thalawp taka na i sep nak leh, pawlpi a dingah gimnamtui ahi ve. Pawlpi hong thahatsak ding pen papite zong a hat a kul mah hi. Ahi zong papite thahatna sang khangnote kipiakkhiatna thupi zaw ahi ve. Thupi zaw ka cih ciang kipiakkhiatna kul zaw ahi ve. Sangkah lo, sangkah laite zong na sang hun bek uh man maw. Tua lo teng khempeuh hun hong Pasian dia pia nuam le cin pia man lua. Mate. Tua hi tak cianga i lungsim khempeuh, i itna khempeuh pia leng tu zawh ci leuleu ni. Kum bangzah ciang ci dia maw tua? Kum 5 leuleu maw? Tua ciang bel hi lai ei. Pawlkhat tenah mun dana hong sem ding nei ve uh. Mate, na company uh, kei ka company Kawlgam ah om ve uh ciah Kawlgam khua tung zom thei. Aina, ka company te Japan ah na om hei hai ve uh, ut lopi inah pawlpi ten thu ngetsak vo ci din ciah online pana ko thu ngetsak ding e. Mate. Tua pen den inah Kha Siangtho hong hilh inah bang ci hiam cih leh, i online pen dam lo mi tampi tak biakinn hong zuan nuam mahmah napi in mate. Tua in hong it Jesu hi i cih pen, tua i cih laitaka pen dam lote phawk kai ve. Phawk inah, aw, en hi tengah hampha i kisa tam, hampha na kisa tam no thei lo. Kei hampha kisa lua dena Topa tung lungdam ko ziahziah. Bang hang, kei zia kilui kha Topa na biakbuk sungah online hong ente zong ko tawh biakna piakhawm hi napi in, ahi zongin Topa na kha in na lawndan a kikim tam? A lungsim khempeuh hong pia mah inteh maw? Ahi hang ko tawh ut sinte maw ka cih tampi ta om ahi ve. Dam lo lupmun ngakte ka phawk mahmah nang suak hi. Tunin hong pai thei lo khangno dangte zong maw, online na en ding nidang ciang hong lawp mahmah ding uh ahi ve. Ahi hang hong kikhak, i ma khawng kikhak ding ciang a lem lo diam ciang nipi khat khawng kikhop khawng pelh ding hi leng a mai nipi ciang tua sa kan zawm den ahi ve. Tua ahih manin tuninah i Topa pen i lungsim khempeuh i pia hiam? Ahih kei leh biakinn sung ciangah i lungsim pianah Hallelujah, praise the Lord cinah a tawn ziahziah mate, a lam ziahziah bek i hiam? Hi lo mate. A kan zaw a it dingte hi hang. Amen. Jesu hong itna sang, Jesu hong itna sangah a lianzaw itna en i neih loh hang, i nuntakna, i pongman, i ngaihsutna sangah a vekpi a gawma Pasian a it zaw dingin tunin Topa thupha hong pia ta hen. Tua Topa khutbetna pia ni. Halleluiah. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, sausak vet kei ni maw. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh Lai Siangtho simna Johan a lian 4 neu 24-na, na lungsim takpi tawh, i lungsim takpi tawh, i nuntakna khempeuh tawh Pasian i biak khit takteh cingpah nai lo. Pasian tawh kimuhna hong piang ahi ve. Nang na piak ding teng khempeuh pia khin ta. Ahi hang la sungah leitung pia khempeuh pia thei hi leng tam lua ka sa kei ding ci-in ah sumpi ka don ciangah pia khat bek teng cihte pawl lo maw? Leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua sa kei ning ci-in ah la sa ziah sa. Sumpi piak ding ciah inn sung pan zongin a dalgolte a hih khak ciah dal neu tata sumbawm sung pan a zong kik cih dan maw? Tua dan hi lo. In na piak khit takteh, a vekpi na piak khit takteh Jesu in na piakna hong mu ahi ve. I Pasian in hong ciamteh ahi aw. Sum kisa kei vo. Kei ka khangno lai zong kei sum kisa lo. Ka pa'n nidang gen thei zel. A zazaten zong la lamdang na sa kei un la. Na thadah mana biakinn a thungen khawng paipai le hong ci ahi ve. Lo kuan sang bel nuam zaw mah e. Kham lo hi ven a ka sep uh. Kham lo pen sem in ah kum khat a vaimim tang nga khawng kinei ding pen kum tawn a buai e. Kei ut lo. I pah lian. Tua le na ut kei le nang le nan kho in ci-in ah ken khal lo ah vaimim cing ziau in ah vaimim kuat khat ah tang 30 thum nei kai ve. Kuat nih kho le tang 60, a gau a zuak le 20,000, 30,000 ngah in ah. A sum a la cian zaw, vaimim a la lak nop zaw maw? I khua tawh la kinai, lu tawh puak kul lo. Bawng leng tung lai e. Tua hi kei le kol hak tawh puai ve. Nam tawh puai na gik peuhmah hi ve maw? Ahih tak ciangah tua bangah Pasian na zon takteh Pasian hong ciamteh hi. 95 kum in ah ka piangthak a, 95 piangthakte tengah en leng zong hon khat om hi ve. 95 ka pianthak lai in ah, sorry, 97 hi. 97. 97 ka pianthak lai un ah, ka lai kei bang tua lai pen kum 15 pha kai ve. In ah, pianthak baih pen kisik om het lo hi. Tua ciang kum vai gin gen vet lai leng, Pasian in mi a zat ciang, Lai Siangtho sungah thum mu kai ve. Kum 30 pha mi a zat mi thum mu kai ve. No na mu tam thei lo. Samuel nihna lian 5 neu 4-na na sim leu cin, David kumpipa pen kumpi ah, kumpi na a sep dingin ah kum 30 pha hi ci ve. Piancil Lai Siangtho a lian 42 hiam aw khat ah, 41 hiam, 4, 2 hiam. Tua lai-ah Joseph in Pharaoh na sem ding a kipatin a tumin ci, kei Lai Siangtho sungah hih version sungah, hih bel puahphat nainai lo. A tumin ah kum 30 pha hi ci leuleu. Nih hi ta maw? A dang bangzah om lai? Kua hi tam? Jesu. Leitung mi khempeuh mawhna tankhia ding pa pen kum 30 a phak ciang Pasian nasep kipan ahi ve. Khatvei, a te mah hi in ah, gen dah niam in. Sia Pum nang khia dong, ka dong ci a man. Tua le Jesu kum 12 a phak a Jerusalem biakinn pai ci leng, tua kikal ah kum 18 sung koi a mai tam ci a dot leh, tua dan a khel dotdotte a sat nang ciang sui cih dan a dawng ci in maw? Hi in ah, ama dot dan zong bel hi a ve, Lai Siangtho sungah om lopi mete. Kum 12 a phak a bel Jerusalem biakinn a pai, ni 8 a phak a a vun kiat dia pai. Tua in ah, i Topa i itna zahzah maw, den a i gen nop. I itna zahzah, Topa dia i kipiakkhiatna zahzah. Mi in zong ciaptehsak ken ci. Kisem kisa mahmah, ei buai kisa mahmah, kuan ciaptehsak ken teh, phamawh kei. Lau ken. Na lungtang na piakna le Jesu in thei. Ei lungtang piakna pen Jesu in za, Jesu in tel. Amah pen kha hi, Johan a lian 4 neu 24-na. Pasian pen kha hi, kikhem thei lo hi. Amen. Kha ahih manin ah kha pen hih teng om hi cih thei om lo hi. Muh thei in om lo in ah, lawn thei om lo hi. Ahi zong aman tel hi. I lungtang hong tel ahih manin ah, i kipiakkhiatna, i lungsim i piakna, i kha i piak, i kha khempeuh tawh amah i piakna, i nuntakna, i pilna, i siamna, siam tawp a laisak mete. Tina lasakte hong siam thei mahmah. Siam tawp a, tawp a i lasak. Min siamsak loh hang maw? Ei siam tawp a sak, tawp a sa kinen, min siamsak lo in. Na lasak dan kisam beng cih zeu zong vai khat nawngkai mahmah maw? Ei la, hih thei tawp mai vo cih kei a min a. Tua hi in ah, tua dan a i lungsim piak takte Jesu in thei. Bang hang hiam cih leh amah pen kha. Tua manin Pasian pen kha ahih manin Jesu pen a taktak a a pai sawmna pen Samaria hi lo ahi ve. Samaria pai ding a pai hi lo in ah, ama i pai nang pen Judah gam panin ah a pai ding, Jerusalem a paito ding pen. Hiah Jordan gun pen gunkuang tawh hotto leh a gal a tung thei ding pen Samaria lamah lehtot in ah, hia Samaria hong bang citciat ahi ve. Samaria a pai takteh Saikhal khua ah numei, za ngei na uh a, Saikhal khua numeinu tawh kimu ahi ve. Koi a kimu hiam cih leh mite i a hih ngei lohna mun khat a kimu. Koi lai hiam cih leh Jakob tuikhuk ah. Tua numeinu pen min tui a tawi takteh zingsangin tawi, nitak lam ciang tawi, a hia man sun kima tawi. Bang hang? Le pian ahi ve. Sun kima pai leh mi vakvai mu thei. Hi kha thei. Lai Siangtho in ci lo hi maw? Sun kima pai lo. A hiangin ah a lang hih etkikna dangte en leng bel, sun ah, a zan ni zingsang pai lo. Sun kima paina pen mi pai huna pai leh amah pen kiko sia ding. Bang hang hiam cih leh pasal peuhpeuh tawh omkhawm ziauziau maw? Jesu tawh kimuh takteh Jesu in ah, na tui hong pia o leh a cih leh, tua numeinun, bang hang kei tung tui hong ngen na hiam? Kei tungah tui nong nget ding hi lo hi. Na nget ding, kei pen no a dingin ah mininte hi. No Judah mite na, Samaria mite pen buahtang na hi uh, hong kih na hi uh. Ko i na zat peuhmah zang nuam lo. Bang hang kei kiangah tui hong ngen na hiam? Tunin Jesu in nang kiang bang hang ngen hi tam? Na lungtang hong ngen ei. Na nuntakna hong ngen ei. Na pilna hong ngen ei. Kei hong pia in. Tua leh Jesu nang kisam maw cin dong lecin, ei lo in Pasian bel amah piang lua. Amen. Ahi zongin ei hong kalh sese, siangtho nak lo na piangin, hoih lo na pian bang Jesu in kalh sese tam? Jesu in hong it hi. Amen. Hong it manin ah nang na it hiam? Hong kalh ahi ve mate. Tua nun ah a tui na pia ziau lo in bang hang kei kiang ngen na hiam? No Judah mite na biakna uh pen Jerusalem hi. Ko Samaria ten ka biakna uh pen hia mual tung khawng ahi lel hi. Tua ahih manin ah nang le kei i biakna zong kibang lo napi in bang hang kei kiangah tui hong ngen zenzen na hiam? Nong nget ding hi lo hi. Jesu in tua leh kei kong piak ding tui thei lecin nang hong leh nget ni teh. Tui khaina la tawi lopi cin a, bang hangin tui hong pia thei ding na hiam? Hih tuikhuk thuk mahmah hi. Hih tuikhuk thuk mahmah hi, nang tui hong pia thei kei ni teh a cih leh, Jesu in hih nu kiangah, Pasian pen kha hi. Hong khem zo lo ding hi teh ci hi ve. Amen. Pasian zit se ve man, Jesu zit e. A zit zit ahi ve. Jesu in ah amah kua hiam cih a tel lo ding sa. Tua leh tua numei nun a zit tawpna a man takteh, tua na ompih pa zong na pasal hi lo. Pasal nga nei khin cei cihsan ziau. Tel lai ve Jesu. A tuikhuk ah numeinu i a zit sawmna ni la, a zit lamin gen leng, a hih sawmna Jesu la, Jesu a guallelsak dan din gen leng, nang Samaria mi hi lo, bang hang Judah mi in kei kiangah tui hong ngen, nget khuan om kei bania, ci a hawlkhia ve. Jesu in tel luai cia hih nu kisap pen tel hi. Tua man tunin Topan nang na kisapna om kha hiam? Hong tel hi. Amen. Topan hong tel ahih manin ah bang hiam na kisapna? Ka lungsim khempeuh Topa pia mah veng aw. Ka kha khempeuh tawh Pasian bia mah veng aw. Ka pilna khempeuh tawh Pasian phat mah veng aw. Ka siamna khempeuh tawh Pasian phat mah veng aw. Ahi zongin bang hang kisam kai tam na cih khak leh, Jesu in hong tel hi. Tuni-in ah Topa hong it zaw ning. A beisa kong itna sang hong it zaw ning. Hong kipia ing. Amen. Mi khempeuh Pasian mi zat ding ut hi ei. No zong ut nuteh, kei hong ut kai ve. I neu lai pekah Pasian mi zat ki-ut lua. Sia Do Khupte khawng 2000 kong pai lai banga, tua i lai khangnote i gam i lei puah ding, i minam zun ding, hong gen den ahi ve. Tua hun lai-in ah gupkhiatna thu i san khit hangin, a tua lamte sang i minam zun ding, i gam i lei puah ding, i biak Pasian i gam pan lungkimsak kik ding, i Zogam puah ding, i Zogam zun ding ci-in ah tampi tak hong gen ahi ve. Hong ki-ap un ci, ki-ap nang sam ziahziah, ki-ap. Topa kei hong zang in, ki-ap. Tuni ciang dong Zogam kizun zo nai lo. Mate. Ahi zongin ah i lungsim pen Pasian in thei hi. Mate, i puah nop zia, i zun nop zia, i pawlpi i zun nop zia, i biakna i puah nop zia, Pasian a dingah i kiphal zia Pasian in thei hi. Amen. Pasian nasem ni a ki-ut hi ei. Topa hong zang in ci ki-ap kei pianthak tung khawng a. No na kikap au tam thei kei. Kei hong zang in Topa aw ci kei kap ziazia. Ka neu lai in ah, tan 6 lai in ah, siapa i a nau nunga tentan pia Sia Khup maw. Thanksgiving Day lai Sia Khup thungetna hong hilh bang om hiam cih leh, tua hun lai Malaysia hoih mahmah lai, 96. Tua lai-a paite in ah construction semten khasum 6000 ngai ve. Tua ciang bonus pen a khasum zah ngai ve. Sen kum thak a tun ciangah ciah ngam lo amah. Bang hang hiam cih leh bonus ngak. Tua khit ciang ciah. A khasum 3000 ahih leh bonus 3000 ngah. Tua hun lai-a pen nasep pen bangzah nuam hiam cih leh Malaysia tua dan a i 600 600 khawng tawh hai ya lo ahi ve. Hih sai-ah 2000 pia in ah, a ut kei leh a pa mate kiangah hih zui a sai tai kawikawi dan a kitai thei dan ahi ve. Nuam mahmah ci. Thungetna hel un la, Topa Malaysia beek, US zong ngen vet kei un ci ahi ve. Malaysia beek, Singapore beek ka pai theih nan thu ngen un ci in ah ngensak ahi ve. Tan 6, tan 7, tan 8, kum 3 sung hong hilh ahi ve lai, Mang lai maw. Thu hong ngetsak pen ngen ka hi ve. Pasian pen lamdang ka sak. I nget sangin ah ama hong deihsakna lian zaw ve aw. Halleluiah. Nget zawh tawh ci le bel Malaysia kipaisap, Singapore kitung lo, chiat khat kikan. Ka nget uh bel Malaysia le Singapore lai ve. Lawmte bang Singapore a te mel theih lai kha kise. Ta a paw mahmah he un lai-a address king nei in ah, lai kha kin ah hong thuk kik cih ta kinuam mahmah hi ve maw. Tua hi ciangah tua hun lai-a pen bangci dia tua Singapore khawng kipai nuam lua, Malaysia bek zong a thupi a kisa lua. A hiang Topan tua teng kansak in ah US tong tun hi vaw. Halleluiah. No hampha na kisa na uh a maw? US na tun hampha na kisa na uh a? Khut la tang lo, bangmah la sem kha lo. Mete i hih pen pai in ah US in ah appointment sap sial va pai. Tua bek hi la lai. Tua ciangah Pasian in hong tel hi. Pasian i thungetnate hong pia in ah, hong piak loh khempeuh pen i thungetna hong dawn lohna hi lo a, Pasian in nang tawh kitangsam a sakte hong pia hi cih a nihna gen nuam hang. Tua ahih manin numeinu kiangah ama i thudotnate Jesu in a dawn nawn loh khit takteh, na pasalte ka thei hi. Va pai inla, pasalte va sam in cin. Tua nu va ciahto in ah, ama hihna khempeuh a khuapihte khempeuh va pulak takteh, ka nuntakna khempeuh hong thei khat om hi. Tua pen Khrist hi. Amen. Tua ciang tunin na upna, na lungtang, na ngaihsutna, na kha i a biak khempeuh Topan thei hi. Lungkia ken. Nunung penpen ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 15na, lungkiatna pen nisial a hong lut ahi ve. Dawimangpa'n i nuntakna hong lungkiasak baih mahmah hi. Biakna khawngah, minam vai khawngah, ahih kei leh innkuan vai khawngah i lungkiatna hong tam mahmah. Tena i gen, i lungsim, i pumpi, i kha, hih i control theih ding maw, Pasian Jesu hoihna tawh i control theih dingte pen dik dai taka i control theih kei leh i lungkiatna hong tam lua. Topa Jesu a nungzuite tawh kum 3 val hong kikhawl in, tua lakah Peter, Peter pen Jesu lungsim zong a thei phadeuh, Jesu zia zong a tel phadeuh ahi ve. Nungzui dangte bang loin zong phedeuh hi ding ahi ve. Mate, Jesu tui tungah pai a muh takteh amah zong kong pai dia ci-in a sik phei in pai phei pah. Ama zong a tuampi khat. Bangci dia, Jesu hoihna pen sin lua mahmah. A hiang Johan a lian 21na, Jesu a thawhkik khit zawh a nungzuite tungah thum veng kilahna hi, hih Lai Siangtho mun pen. Jesu a thawhkik khit takteh a nungzuite cihna hong thei, a sih khit takteh nungzuite cihna hong thei lo. Bang hang? A makai ding pau pen si ta. Amau a makaih ding om nawn lo. Amau a vaihawm ding om nawn lo. Israel mite limlim, Jew mite limlim pen makai tawh nungta namte ve. Moses in ah kum 40 makaih. Tua khit ciang Joshua in makaih. Joshua khit takteh, a nunung lamah thukhenten makaih ahi ve. Gideon. Joshua khit ciang Gideon te. Tua khit takteh in ah Samson te. Thukhen in makaih. Tua takteh kamsang ten makaih. Kamsang cih ciangin ah Samuel te, Eli ten makaih maw. Tua nungsangah kumpi ngenin Saul in makaih. Saul khit takteh David in makaih ahi ve. Kumpi tawh kimakaih, makai tawh kimakaihna om teh tak ciangah a makai uh Jesu om nawn lo. A lungkia hi ve. A lung a kiat takteh bang gen hiam cih leh a lawmte kiangah, kei sep ngei semin pai ning ci ahi ve. Kei ngabetna pai kik ning a cih leh a nung a lawm dangten hong zui ngeingai ve. Hih munah khat dena i genna nung khat en kik pak leng, Pasian in lungtang a etzia. Samuel masa a lian 7 hiam aw, khat sungah David in ah Pasian adinga a nasepna kimu ding ahi ve. Samuel masa a lian 7 hi ci. Samuel nihna hi ei. Samuel nihna lian 7na, David in ah Pasian adinga ngimna ge, ama ngimna bek ahi ve. Semkhia nai lo. Topa i thukham singkuang pen ompihna singkuang hi in ah, Jordan gun a kantanpih, Israel mite tua tawh galdo le gal a zawhpih, amau adinga thupi taka puanbuk a koih uh, kum 40 sung buk sungah a paipih uh ngeina dana a zat uh, tua buk ah tua koih kiukiau in a hun cia galdo ding cia puakhia in tua a hi uh pen David kumpi hong kah takteh hong ngaihsun in, kei Topa i, kei inn hoih nono sungah om in ah, ahi zongin Topa ompihna kisam a kinei hih thukham singkuang pen buk sungah om ahih tak ciangin ah, hih Topa adingin ah thukham singkuang pen buk a koih nawn lo ding, inn hoih mahmah lamsak ding cih a ngaihsut phet pen Topa in thei hi. Halleluiah. Theih takteh kamsang Nathan tungah a lungsim ta gen takteh Nathan tungah Pasian khat, Pasian in gen in ah, pai inla, hih bangin ah keiman khat vei zong, thukhente a makaih hun zong gen ngei keng, kamsangte a makaih hun zong gen ngei keng, kuama tungah ken tamtak inn sungah om ing, nuamsa keng ci ngei lo hi. Ahi zongin David in ah tuni in ah Pasian thukham singkuang pen buk sungah om ding phal lo a, inn hoih sungah omsak ding a ngaihsut pen ka lungsim mu hi. Tua ahih manin ah amah tungah ka lungkim hi. Ka lungkimna ama tungah a khangin sem ding hi ci-in ah, hih munah et en leng hamphatna bang hiam cih leh, makaite a makaihna, kamsangte a makaihna, siampite a makaihna sungah a kigel ngei lo ngaihsutna pen ama tungah hong tung in ah, Pasian lungkimna ngah in, Pasian lungdamna ngah ahih manin ah, a kumpi gam pen bei loin tu dong a kizom suan Topa in koihsak hi. Pasian in tuni in ah bang hong deih hiam? I kan tangtang kul hi. Kei hih ciang bek tawh hong zang nuam hiam? Mate. Hih bang lenglang bek tawh kei hong zang ding hiam? Ci ken. Topa in na ngaihsutna hong ngak hi ka ding hi. Topa, hih sang a thuk zaw nang adingin bang sem thei ding ka hiam? Topa, hih sang a zai zaw na adingin bang sem thei ding ka hiam? Na maimuh David in ah nangma thukham singkuang hih zah a liansak a, hih ciang koih sawm bek nangawn zong na lungdam in ah kumpi Saul na khinkhiat bang khinkhia nawn lo a, a kikhin ngei nawn lo kumpi mun a koih na hih leh, ken tuni in ah bang na adingin khen ding ka hiam? Mate, tua pen nihna tua khensat ding deih ing ei. Nunung a dena i gen pen, Peter pen nga beng ding hong pai takteh a lawmten zong zui ahi ve. Johan 22 a neu 16na, 21 neu 16na, Jesu in a dotna, tuni in ah nang hong dong hi, ci-in na sang inla. Hong simkhia ning ei. Tua ciangin Jesu in, a neu 15na pan, an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam, ci-in a dong hi. Hih pen thum vei dot hi in ah, Jesu in amah kiang pan i taisan khak takteh maw, ama itna tawh hong dawn tuah veve hi. Peter pen Jesu deihna hileh, Pasian deihna hileh ama nasem dingin a koih hi a, ama adingin ah a nungzuite a sehsa hi napi in, a sep ngei sem in ah, a gamtat ngei gamta in, a lui a nuntakte lungngai kik in ah, a nekzon theihna, a nasep theih pen, a siam pen mun nasep ngaben hong pai kik takteh, tua lai munah Jesu ama kura in ah thum veina hong kilang a, hong kilat takteh amaute nek ding ngasate pia hi. Ante pia hi. Halleluiah. Tuni-in Jesu a dena khatna i gen mah bangin ah, i lungtangte, i nate pia khit takteh, a nihna ah Jesu pen i kimuhpih khit takteh, Jesu nang muh khit takteh, a thumna, a nunung pen ah thukupna ka gen nop in ah, Jesu in nang nong muh kik takteh tuni-in ah bang pia nuam hiam cih leh, na kisangsapna, na kialna penpen, na dangtakna penpen tuni-in hong piak sawm hi. Tua ahih manin na gil a kialna, na dangtakna, khasum zong na hawmthawh leh zong khasum na hawmthawhna, ahih kei leh pil na kisak lohna, siam i kisak lohna, i kitangsapnate Jesu in tuni-in hong dim ding hi. Tua ahih manin ah amaute tungah tua bang i khit takteh, kei nong it hiam? A dangte it sang kei nong it zaw hiam? Topa aw, hong it mah ing, tuni-in cin i dawng ngam ding hiam? Topa, a dang khempeuhte hong it sang, ahih kei leh ka lungsim pongman dangte khempeuh sang tuni-in nang hong it zaw ning. Bang hang hiam cih leh nang kei hong tankhia pa hi teh i ci ding. Singlamteh tungah nang le kei adingin tatnate ngaihsun lehang it loh theih loh hi Jesu pen. A na lamdang bawlte le a nasepnate i gengen tak ciangin ah kha nasepnate sungah hong kilang bek a, a taktakin Jesu i taiphan theih lohna, Jesu i nusiat theih lohna pen hong tatkhiatna hi vaw. Ama ading hong tankhia lo in, ei adingah amah hong si hi. Kimcitciat kum 33 a nungta sinsen khat pen tanggawk a kikhai bengbang ding muh thadah peuhmah de ve. Zum ngam lo hi nang ei adingin. Zum lo. Jesu zum ngaihsut lo. Pasian nasepna zum nang om lo. Amen. Ei tanga thuakpa zum lopi. Sat a thuak zong na ci lo. Vuak a thuak na ci lo. Kosiatna thuak na ci lo. Sat nimna thuak na ci lo. Tangguak a puan teng suan a nik teng a van khempeuh suahsakin mi mai-ah langtanga khai napi in zum ing ci nuam lo. Bang hang? Nang le kei hong it man hi. Halleluiah. Nang le kei hong it manin a zumna khempeuh bei hi. Tunin Topa ding i zum diam? Topa dingin ah i mai a zum lai hiam? Ahih kei leh i hi dundun lai diam mate? Zum huai kei. Ei hong tanpa mai zum kei ei a dingin. A vantung nuam penpen tokhom nusia in leitungah nang le kei a dingin ah kiniamkhiatna tong suak hi. Tua ahih manin tunin Topa hong it zaw ning ci ni. Vekpi in din la sa khawm ni maw leh. Pasian nasem ding a ut nam vua le na kiap nop vua le kiap vo maw. Topa kei hong zang in ci ding a. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw. Ka nuntakna hong pua in. Ka nuntakna hong pua in. Vanlai nite in mual hong liam a. Vanlai nite tual hong liam a. Khangno tuailai hih lai-in kiphuah va kim ciat ni. Kiphuah va kim ciat. Sianmang siangsul hong hei vo. Sianmang siangsul hong hei vo. Hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le siamnate nang a hi. Hong zang in Topa. von teng aw. Sian Mang Sin thu lunggel pha in. Limbel Sian Mang lam ah masuan in zaila awi ni. Na lau kha Thangvan Tualnuam ah Sian Mang tawh holung kum khawm ding a. Sian Mang tawh holung kum khawm ding, zaila awi ding uh hi. Sian Mang Sia Su long hei vo. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning Topa. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong pua in. Paulai nite in mual hong liam a, khangno tuailai in. Naute, na khangno hun bei ziau ding hi. Na om mawh loh laitak khangno na hih nang bei ziau. Sian Mang Sia Su long hei vo. Ni sial kibang bel lo ding. Na khangno nang bei takteh na samte kang ding. Nek ding. Topa din sem man lo ding. Topa din kiam man nawn lo ding. Kipia man nawn lo ding hi ci. Hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Leitung pilna. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong pua in. Paulai nite mual hong liam a, khangno tuailai i hih lai-in, kipuak kan kim ciangin. Sian Mang Sia Su long hei vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Hong it zaw ning. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang a ding hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu ka khangno hun uh a bei ma, ka khamte uh kan ma Topa, ka khangno thahatnate uh bei in, ka hate uh kim nawn loin Topa Pasian, gensangah pai ngam nawn lo a, khangno cihna hun bei ta in, Topa Pasian, zi le ta nei inn le lo tawh ka om tak ciangin, Topa Pasian, nangmah deihna munte ah na sem nawn loin, nangmah mai-ah ka ki-ap zah ding un ki-ap zo nawn loin Topa, nangmah kiang panin tai thei lo napi ungin Topa, nangmah tawh kizom zo nawn loin, oh, halleluiah, Topa Pasian, na tate nong zat zah ding nong zat theih lohna, oh, Zomite nong laptoh zah ding nong laptoh zawh lohna, ZCC Columbus pan tuni na tate, hih tengah kikhawm na tate khat kim ciat tungah na kha hong pia inla Topa Pasian, na kha hong kibuai. Nangmah nasepna lamdangte musak inla, hong it zaw in Topa Pasian, nangmah adingin ah, nangmah sepsak nop, nangmah hisak nopte, oh, minthanna le hauhnate sang, sum le pai tampi takte sangin Topa, nangmah itna zong zong in na thupha hong pia in. Halleluiah, halleluiah, Topa, na kikiamnate hong za in. Hong i zaw ning Topa aw, hong i zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ading hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong i zaw ning Topa, hong i zaw ning. Zaw ning Topa aw, hong i zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ading hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong i zaw ning Topa. Hong i zaw ning Topa. Hong i zaw ning Topa. Oh, Jesu nang i zaw nung e tua kipan. Oh, beisa nong itna sang in Topa, nang itna sang nang in. Siamnate nang ading hong zang in. Ko siamna khat zong kei Topa, tuni ciang i sian a tate nong zang. Na minthan nading. Oh, halleluiah. Leitung pumah nangmah nasem in na tate hong zang in. Music tum siamte, music tum siamna nangmah minthanna hong hisak in. Oh, halleluiah. Praise and worship lamah kaite. Oh, halleluiah, Topa Pasian. Tuni ka hihna zahzah na minthanna hong hisak ta in. Amen. Na minthanna na tate nong zatna hong hisak ta in. Amen. Oh, ka siamna khempeuh, ka lungtang khempeuh Topa nang hong pia un. Amen. Ko hih theihna khat zong kei Jesu, nangmah nong zat nopna tantan na tate tuni nong zang ta in. Oh, halleluiah, nong vaikhakna mah bangin na tate lei mong khat pan mong khat dongah music siamte music siamna tawh nang hong zang in. Oh, lasa siamte nangmah nong piak siamna tawh lei mong khat pan mong khat dongah na tate hong zang ta in. Kha Siangtho aw, tuni nang pahtawi ngiat ung ei. Halleluiah, tuni na ki-ap na tate i lungsim ngaihsutna khempeuh Topa nangman na tel hi. Tuate sungah nangman na hong sem in. Tuni-ah nangma tungah hong kiciamnate, nangma tungah hong ngetnate, tuni Topa Pasian nangman hong dawng in na tate hong kikonate. Oh, halleluiah. Zaw ning Topa aw, hong i zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ading hong zang in Topa, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong i zaw ning Topa. Topa, lungdam ung. Leitungah thu dangdang tampi tak om a, nangma kong biakpiakna uh zong thu dangdang tampi tak om thei hi. Amen. A dangdangte sang tunin nang hong it zaw ung. Amen. Ka itna uh nangman hong sang in Topa. Amen. Thu dangdang ka buai theihna uh tampi tak om hi. Leitungah ka kitangsap uh na tampi tak om hi. Ahi zong nang bek hong kisam uh. Amen. Nang bek hong deih uh. Amen. Nangman na tate a lamdangin hong zang in. Amen. Ka siamnate uh a kanzaw in hong siamsak in. Amen. Ka pilnate uh sangin a kanzaw in pilsak in Topa. Amen. Nangman na tate kong kipiakna khempeuh le ka ngaihsutna khempeuh nong tel man ka lung uh dam hi. Amen. Tuni nangma biakpiakna sungah ka kihanthawnate hoih sunsunte nangman nungtasak in. Hih ciang nong zawhpihsate tung lungdam thu ko in, zing ciang nangma thawhkik nite nuamtak a dawn kik thei dingin thupha hong pia in. Ka Topa Jesu min siangtho